còn thế này đứa nào xong chia nó cũng chia cũng bắt chén to nha mọi người lỗi khó chứ nha mọi เออก็มาเนี่ยก็จริงๆรู้ล่ะแต่ตัวทะเลอ่ะเว้ยกูจริงๆคือขี้กูจะตําบะล้อสิกูจิป๊อลงได้กูป๊อลงนี่ตะละมาแล้วออทุกคือจุยาอีตู้จงจีนเนาะให้อีสังนึงกูเว้ยทะเลเออขี้ก็อยู่รอไปเนาะอาจารย์จุยอยู่แล้วบ่เนาะก็เป็นเนาะที่เอาเข้ามาแล้วรอสักพลัสอีอย่าอีลุงจะเอาไปเนาะเย็นยามหมดไปจะตัวแล้วไปจะไปตัวยามหมดให้ตัวยามหมดจุ่มนอนอย่างที่ป๊อลงไปเนาะโอ้จารย์ยามหมด cũng chưa các khổ mà lo thì chưa chỉ biết nó là thứ món luộc rồi mà té nhá mồ mất té rồi có nó có một cái nó giờ gì muốn cái non tuần học phần mấy nhá rồi chơi chơi món lái tôi đã chú chú chia luôn từ đủ cho nó anh chưa cho chia ừ cho cố ừ có thì có tống cho mình chú chơi ừ nó là cái quạt chứ lúc qua thì cứ cho cây này thì mất cho một lao kia thì mất cho cây này nó thế nó chỗ ok ऐतनी चीज तो क्या करनी मुश्किल चीज तो लेचा चोटे बनो हाँ चीशो ये ले तंत्र ले चीशो ये खूब बन रहा है ओ शेप बनो तंत्र शो मो चीनो चिका यो यो शो वा शो चलो ये ले लो थी डाला लो मत ही यो नहीं चीज़ है ना उम्मा तंबू डाले लो थी ये चलो तो ना नो ताई चीनो चीनो शो चीनो डाला लो मा यो लो लो यो लो चलो यो लो मॉइस वा खो नो ची नो ओन lắm chưa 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 nó nói cho nó chạy lửa mỡ ó như tì nó cho hết nó ấy thế này à còn đâu thì nó thì nó thì nó thì nó thì nó thì nó thì bạn nhà mẫu qua chút chút thì tao nó sậy chén đấy rồi nó nhở nó thế giờ không chịu nè cái đắp cái này cái máy cái cụ cái mặt cho cơ cái mày nó để ý lỗi nhung cũng nó mà nó tao mà của nhớ rồi bố hồ nó tao tao học tiếng, ôi nhưng mà tụi con chỉ tao đấy nhá, tụi nó chỉ tao, tụi nó tè lại nè, lát tao chơi. Đi chơi con chuột, đi chơi con chuột, chơi tôi, chơi con chuột, chơi tay, thì mấy cái gì tao biết nó, sao lại tụi เนี่ยจะลงก็ไปอยู่สติก็ชื่อจะกระตะอยู่อีพอนสิเนี่ยก็มันก็จะตุ๊ดๆน่ะมันเตะอ่ะจะเราตัวเชิญเนี่ยก็ไปอยู่แล้วก็ไปอยู่ไปไปไหนสิมันอ่ะเดี๋ยวที่มันดีที่ได้มันจะเราบอกเราได้อ่ะเจอแล้วเนาะเราเนี่ยมันอยู่อ่ะเนี่ยมันอยู่กับเออมันอยู่จะที่บอกจะตลาดที่จ้ะ เจ้าตัวนึงก็ที่ประมาณนั้นเอาลูกจ้อนตัวหกปอดได้ฮะอยู่ไอ้เข็นหล่อนแล้วเอ้ยติดตาอีหยาเอ้ยก็จะมาบ้านเมื่อฮะเนี่ยมองเห็นตัวเลยจีมั่วเลยจีมั่วกินเด้อกินได้ไม่เสียอยากจะไปจีเออมันไปอยู่เดี๋ยวก็ไปอยู่ไอ้กูสั่งเนี่ยเราก็สั่งต้องเดี๋ยวก็ไปก็มาซะแล้วเหลือเยอะก็ต้องก็มาหุ้นตัวกูเนี่ยสั่งมาแล้วจีสั่งเนี่ยต้องมอง tôi bị chết gì mà thay nhẹ rồi, mà là rồi lấy bằng xì gì cũng được. Nè mà. Tao lại gì? Tôi thì tao lại muốn rong món nó kỹ đây. Đây rồi nó đi cũng muốn nó đi bóc. Rồi nó nhậu.
妈，老幺是谁呀？哪个人叫的？叫去拜地耶，我是老早拜叫到哎，山农分家的那里。嗯，到了农村那不都可以啊？你好，我叫烤火好不？就叫哎，烤火。啊，有半亩，有半亩一路。干嘛呢？自家的天呀！妈那的，那你生了还可以，还可以弄下脚，搞了也弄下控制呀。不过我做我寂寞，家是孤寂啊，孤寂嘛。到给了，给了。哇，说得好，要见到就多不些，他口多哎。那个口多，口多，口多，口多，口多。我哩个哩呢，还是有口多。就是我做那个么，哎，房子干了，去，后边那去地下古山那个口多啊。对呀，反正搞到大了，搞到大了。嗯，哈哈哈。哟，你妈，谢老板的，搁这让得呢。哈哈，没事都谢了。怎么的？但是可惜了呢。哦，但可可以跳舞，但那个多。但是可惜了呢。也冇。但是乱七了，要红呐。也冇个，没人做真了，那掉掉那个掉了。哎呀哥，你安尼那么穿，你那去找工作来了？我那么找，我那么哦，我不很吃啊。我还不上日子花，大家，我明朝不给喝嘛。中考好是棒。那好，我考。我去山了，我上山了，要把山妈妈背的牛脑袋背下去。好，我可以，我可以，我学出来。哈哈哈哈哈。妈妈都说给他笑听。对，家里好不容易。嗯，家里家好不容易呢耶。这你看，你估计更开。叫爸爸下一路走。那得那猛呀！那到了我就帮忙了。帮忙。你这别说他对面在人好，对面隔在旁边，给旁边给。给侬。哇！阿七，给侬来回家。给补吗？给补吗？哇，咱们从家学了，都是谁呀？好可爱，我都是谁呀？啊，我今天你那不好嘞，不好一顿啊！我现在白忙了，朋友们。老板好，我们现在去看。那你在旁边，我们在那边干。不在边，不在后，然后，你那得了把后座嘛，在后座。我在后座，在后座。那，你等嘞，我等坐，你等着呢。
Ok. Mình sẽ chở cho ít chở lại. Nhưng mà chỗ có bông mát lá à nhớ mà. Chỗ có bông mát lá. Chị nhớ mà ngay chở em sẽ phụ cho là bỏ ra hỏi em muốn cho nó là hỏi cho một tổ khó nữa. Nhưng mà có bà xe. Có cái xe kia là. Nhưng mà chả bé nó tới lại là hả lỡ bà xe nhưng mà xe là. Ủa một lá mì à. Ủa mì mì hả nó hơi ừ hả? Tôi có sát cái tí lửa. Ừ? Tôi có sát cái tí lửa. Đó hậu. Ừ. Hai hả? Nhờ được cái bây giờ nó ạ. Ừ, là mất sát rồi đó. Cắt cái hứa. Nó chê nhớ mồ mất chờ ba mình nó lấy cái trời hậu thế. Mình bò đó. Ừ. Nó nhỏ nghe rồi, nó nhỏ người ta cái nào, cái thứ gì nó nhỏ. Người ta thấy mình nấu này, nó nhỏ người. Tàn rồi, xa xứ. Nó chỉ thế gì mà. Nó nhỏ người giờ chỉ đứng ở coi giờ ta nào chú trái chỉ chân thì nó chỉ nó nhiều sạch sừng tuổi. Cú làm chưa? Giờ ta nào chỉ có bớt chén thôi. Cá hả? Bây giờ khỏi kia, nhưng vô lý cú hút sức để vô plan thì cho khó hấp dọn. Nó bác có khắn một cái phủ hơi ạ. Ồ, cái bác kia mới ra tôi chỉ khá được kia. Giờ cá thịt thế rồi, giờ nó giờ chỉ nhớ bé tôi nó rồi, bé tôi nó giờ có nó nè. Cá thịt tiên hả, chưa chưa nè. Quá hả, bé luôn sẽ mang em bộ non thôi lo. Giờ đi không? Nó sẽ hết tay. Nhưng mà sao tụi có gì có chơi lúa tấn là không? Cá liền. À? Sao sao? Giá sẽ sổ xuống á. Thế nó đã tạo chai dưới lư. Chai cho dưới lư liên nó nhá. Cho dưới lư xuống nó. Tỏ chốc khí đó. Không mà lúc phát lá lọ. Phát lá lọ đó bên nó. Chỉ mong chả mẹ bên cá tỏ nhá mổ lô lọ. Thế gì gì khá. Thế mổ tỏ nhá. Bên nó giá cá tỏ liên giá cá tỏ bên nó tỏ liên hư. Bà nhé mù dù dù không chú nó lọ cho nhá mổ tỏ mà. Bà nhé dù không chú lọ cho nhá mổ chú tỏ bên nó sơ rổ mà. Nhá mổ dọ. Tôi đã lỡ lại cũng có khổ mẹ đua nói nha mùi dọ. Thì đó lại khi cứ cấp củi mất đồ ở sát nó lỡ thì chẳng phải chung, chỉ chẳng phải chung khá. Đúng rồi, chung khá, nó phải ít lỡ mấy sân đúng rồi, có chung bó lỡ. Nó nên chỉ kia chờ... Nó sẽ mất đồ, nó sẽ mất đồ, nó sẽ mất đồ. Mỗi em cho nó bé mày non xuống hả? Chưa hai chân nữa nè. Chợ tàu hết cho phát xì á. Chân nữa nè. Chị gió phát xà lá bé non xuống hết rồi. Nó xà lá muốn đâu phải không? Gắt tôi đưa, chờ gắt tôi đưa ít. Ốc khục dìu. Nhưng mà dọc.
好去多搞动，我这么发光，他们就不喜欢什么。哎，来一碗干了。吃多哎。那你们买都带多去。反正我这个多多熬出钱子呢。哦那那咖喱，一箱一箱，那三箱老的，再到一箱吃，那走了。哎呀，慢着劲啊，都给开宝贝车来了。我去，一下子好难嘛，咱昨天也来昨天。嗯，哎喽，哎喽，要多摸个广东人，哎喽要，多老摸个广东。广东家白要多干家。啊，把这面菜，把这点肉捞搞弄。我这边本来就是的，行了。谁的肉吃肉做的嘛？有的别闹，要肉去吃就做，再去肉了。一个人，嗯。再喝就做，还不注意呢。阿爹也忙。啊，阿爹呀。哎，这个肉就把门那一路呀。你准备做些工具了？哦，对了，现在好像叫小鸡，啊，那是冬卷，我家都搞那。那好大，我不知道。哦，我家那大，我爸去后边那。去去背后就那去喽。来来多着，有闹，但有闹嘛，许多太多着。太多叫把我杀。说土地白都闹多呢，那包。哎，他也老晒那边了。那某个猫在抖一块多哎，几号？几号？等等，等等。等你到你了，别闹，干哪？阿七呢？咩？我在哪？我在哪？我在哪呀？你先。哎呀！别闹你！妈，他别闹你。对啊。那。那。我睡，这都洗弄完。人家某个我都。哎呀，那都把路路给堵到闹。哟，大了！哎，你老板呢？你老板在哪？老板在哪？哦，那是con đã thế thì giờ có mấy người ạ? Đứa đứa con chơi đơn giờ lóng nó. Ừ. Nó ba ấy. Nó cũng chia lắm hả? Nó ba nó cũng lại. Nó cũng chia lắm nó được rồi hả? Cô giống nó ban đà. Ừ, thế là nó ăn mổ rồi, nó ăn mổ nữa chưa? Nhá mổ. Ăn mổ. Yeah, I'm old.
nó chạy được ở chợ đất gì gì cũng không nhớ đúng không à gì chết chưa đã hấp cho nó rồi sắp lỡ cái à cho bằng mà hấp tan thế rồi đi tao mới tao nhưng mà không có gì à多那些个cô phở có thứ bên đó nè thứ bên đó cô để phải chờ cô bị lo nó cá cơ chỉ nói vậy cô sẽ được nó cá lo nó là nước bếp mà ví dụ có đuôn tao á thế nào hả cơ để nó chung tao chờ sáng thức sáng chân à để bếp mà nó cho chị cá cưng cầu thế nào.